Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí uggúa Ruáingar fua ze onorár fúañti, onorár hédmotor mazé aiccí, onorá yó Ruáinga no ze. Añí óilam de ARSPH or zibá Muhibullah Society asé, Arkan Rohingya Society for Peace and Human Rights or uggúa ehón secretary hísabe onorár daitto añí palon gorí de, onorár zimma diyé de hísabe. Toh añára óilam de ehón de peace ar de human right or mamela añárattú gorá zadde. Añárattú oinno honó ekkán ki nái, oinno honó problem nái, peace, human right, justice. Iínor babote ziín duniyaire añárattú de hoó foré, gorá foré, duniyaye añáráre yián ar de, yián loiyóre, Arkan decór mazé ekkán ar ki ki loi safe zone banai añáráre dibo buli acá gorí. Onorá yián acá goró no? Tóile añára óiye de peace or mamela. Ehón añárar kemor bútore zaiya, añárar Ruáingar bútore hodún de asé noiya, notun, añárar bútore hodún de asé Bangali toiyar óiye. Ruáingar fua Bangali óiye de. Hono Bangali directly no. Ruáingar fua Bangali óiye. Zibá niki añárar Arkan, Bormar Arkanor mazé zibáye nize baade Weng Kenca diyóre, nize baade sain dostot di, 10 oñlot 10 tip di, yían tok de asé sokór foijjonto tip diyóre, zibáye añára de asé Bangali buli hoiyóre, Weng engori hókumotor hagos di, hókumotor cók goriyóre, embassy tók goijjé. Ibá óilde Ruáingar fua Bangali. Tóile Ruáingar fua Bangali loi, Ruáinga asóli loi, hoddúr difes asé hoilé, yián onorá ekkána buzí lo. Honódin añárar decót, añárar Arkanot, añáráre zodi duniyaye bol diyóre, sára biccóye bol diyóre, Bormare sorkarore zodi saf di, añáráre zodi peace ar de human right loi Ruáinga hoiyóre zodi di fare de óile, zibá Ruáingar fua Bangali óiye, íba honódin ki boni no faribó? Ruáinga boni no faribó. Kiyá íbar Weng Kenca asé de tolla. Tóile ehón aiyó, añára eçé ze tarikor mazé añára peace ar de human right or mamela gorá roiyí, tóile hé manúic ínottú ziín Ruáingar fua Bangali óiye, hé manúic ínottú ki óiye, itará zodi Ruáinga tiket dóile, añára zodi Bangali tiket dóile, añárattú to beci muckil ói zaiboi. Hé hoiyóre, añárar de asé céilla dóil, beci miçá bail di, añárar maincóre ki goré, Ruáinga maincóre kontrol goré. Kontrol goríyore añára e hotá buzí no fari hísabe, elóm hom hísabe, añára miçá hotáre beci báfi zai, beci fúni zai, fúni, fúniyore añára asé asli no báfi, hotá yíanore añára kóno gorí híyan loi. Ziyán asóli peace ar de human right or ham goré, híyan mazé hotá moza hom, miçá hom, kiyá yían right or ham de tolla. Uán misá dui hába zide tolla, híyanor beci misti lage. Duniyair mazé en moza, en moza, misá hotá tuáñrar moza kessú nai. Yían tók só, raite rait bór añára kissá fúni, Yusuf Zulahar kissá fúni, ba ói ki nam hoó, Amir Cádur kissá fúni, iín bekkún misá de sára rait bór urgúma tákile añárattú de asé urgúma din no lage, sók no zura. Kiyá kissá hoó de ibá misá hotá. Toi misá hotá moza de tolla añára urgúma táki faijjí de. Tóile aijja yó añáráre ze Ruáingar fuain Bangali boinné, iíne zodi añáráre miçá hotá hoó de óile, añára de asé bekkún fúnibolla toiyar ói, montor hókkan, Allar nobir hádis, Allar Kuran zodi honikka ekkán wazor mahfil dile, 50 zon moinno. Kiyá? Hín Allar hotá de, nobir hádis de tóile hók hotá de, fúnto no sai. Zodi ze ar uggúa zodi ehón hoilam bana, ekkán zodi kissá cúru goré, híyan fúnibolla, uggúa video deháile, ekkán saá duanor mazé uggúa de asé, laptop deháile, házar házar manúic házar zoma ói fari, misá hotá rikká, hók hotá rikká de asé, añára ki no gorí, join no di. Tóile hotá yián buzó añára, e hotá yián hontú goré en hoilé, ehón Bangladecór mazé, Bangladecót añára roiyí, añáráre Bangladecót raikké, beci behantá cúkuriya. Añára eto boro, eto boro Bangladecót elzam didde, ziín Ruáingar fuain Bangali óiye, híine hár uore aññí e hotá yián hoóir, hotá yián hár uore zai foribó de yián báfi no fare. Kiyá no báfe de hoilé, báfi kúb fare, no báfe kiyá hoilé, añára zodi Ruáingga boniyóre, Allah añáráre toufik dile, peace ar de human right loi, duniyari zodi añáráre Arkanot dedde óile, Manúic ubar Arkanot zai no faribó. Toi zai no faribó de íba nize zane. Toi nize zane de tolla, iín zodi fisar de húmrai loiyóre, zodi Arkanor mazé zai fare de óile, duniyai der de óile, Borma hókumote accept gore de óile, aññí de Bangali hísabe añáre de accept no goribo. Tóile itará zai faribó, aññí tóile háli gádar sára no óiyum né ya. Hé hoiyóre, híte de asé, zar uore elzam goribo horok goi, híte mela maijja hotá hodún hoi de. Hoi de, de híyanor zoriya, añára sára Ruáingga kemot zedún así, hédun bekkún ki boni zaigói, hotá híyan loi, sóntaras boni zaigói. Eçé kessú kessú hoó, añára Mog mari loiyum, añára Mog mari loiyum. Hé hoódde manúic íba Ruáinggar bóle. Kiyá Mog hé decor ki bacinda, aññí e decor bacinda. Tele añáre bái bái, bái bái, bái bái táki de na. Añára baijjí, añáráre zulum goijjé sorkare, añára sorkar loi na, duni bái mili ena sorkar loi bazi de. Añára báiye báiye bazon honor mani, yián de asé duniyaittú añáráre ducmon manar de. Añáráre endilla Bormar sorkare maijjé, añára ICC, ICJ, International Criminal Court or mazé añára justice bisar tulli. Bana Ruáinggare maille bisar uçé, Mogore maille bisar no uçé, ki tuáñra decor public no? Toi añáráre Mog maribólla hoiyóre, hotá ekkán niyala di, añáráre loi Mogore loi ducmon banai di, toi Mogor yián zodi bisar héçe de, toi Mogolla bisar nai niki? Naki Mogolla bisar nai ICC r mazé? Naki sorkarottú, hono court-ottú, ek boro so duwa asé, duwa dui dóilla niki? Dunuwar dóilla no? Tóile añáráre Mog loiyóre baza di, Mogor insaf uçiyóre, añárar insafottú añára cancel zaigói dóilla niki? Dunuwar dóilla no? Tóile añáráre Mog loiyóre baza di, Mogor insaf uçiyóre, añárar insafottú añára cancel zaigói fán. Yián ekkán añáráre political gorédde kemor bútore, onora yián buzí kiyá no faror? Onorattú, añárattú yián buzí sonsa. Ó duniyar asó de Ruáingga ókkol, onora añára de asé ar uggúa public ore, añára public e maitto zair buli hoiyóre, hodún hotá niyala de, hotá yiánore tuáñra accept kiyá goró, Ruáingga báiyain, báiyain, ó Ruáingga bóinain, tuáñra e hotáre accept gorónor zoriya añárar uore hoto boro azab engorí foóñsarai, yián onora no dehón né? Yián to ekkán hotá só, Americanor ambassador, Rohingya Society for Peace and Human Rights or office ot goliyóre, chairman só háñt zon manúic loiyóre dol óite aiccé de, ki hotá hoilé, hotá honnán gore tará de lela goitte aiccé de, sunzan goitte aiccé de, híyan onora ekkán gori fúnilo, ó Ruáingga báiyain, ó bóinain, onora e hotá gán fúnile, hon hotá gán tará sunzan goitte aiccé hoilé, ziyán niki Arkanot zaiyóre añára Mogore mari loiyum boi, en ekkán Ruáinggar bútottu hotá uthé hoiyóre, hotá yián duniyar mazé ki gorér? Ehón running soler. Toi Ruáinggar bútottu hotá yián uthé buli hoi running soler. Yiánolla buliyóre, e pir sáb de manúic íbaye hono hotá uán hoiyé né, híyanor bútore hono íbaye hoiyé né, hé engori saitto hotá sunzan goitte aiccé de. Toi sunzan gorí foila cúru ki hoiyé? Arkanor mazé ehón tuáñra Ruáinggare niyala diyé, niyali aiccó, tuáñralla zasti ekkán soler. Tuáñra abar de asé Arkanot zaiyóre Mog mariba hoiyó de hotá yián tuáñra ki hoiyó de Ruáingga ókkole? Hé engori añára chairman ore sual goijjé. Toi chairman e hoódde, honodin ói no fare, aññí ó public, íte ó public, aññí public ore taré kiyá maittam, añáre ze zulum goijjé, ítare na añáttu gorá buli goijjum de, ítar loi na aññí mukabela goijjum de, public ore public e na gorim, aññí honodin yián ói no fari, añárar decót, añárar Arkanor mazé añára duwá zat así, añárar zat dunuwa bái bái, añára de asé beci mili zuli táke de, hodún añára de asé manúic, Ruáingga hoóde zat íba fot zator no tuwa, fot zator no sa, hé ze koum ók, ze zat ók, public e public e boniyóre táke de, yián ore añára sai de, añára oinno ekkán no sai, yián one añárare ki hoilá? Hé hoiyóre ar chairman ore arekkán sual goijjé, toi tuáñra mari loiba hoiyó de no né? Na, añára mari loi de héçe nai, añára híyano no faijjum, añárattú bolo nai, cóktiyo nai, holo nai, añárattú kessú nai. Añára kanunor uore, law hísabe, peace loiyóre, right tán tuwaidde. Añára ze right tán, zodi se añára ene bisar asare no goritté deri ódde óileyo, añárare zodi duniyaiye R2P security diyóre, Arkanot ekkán safe zone banaiyóre zodi dedde óile, añára héndilla zaiyum de. Añára fosad goríbolla honodin no goliyum, fosad goríbolla honodin no zaiyum. Fosad sára kanunor uore de asé zodi añára ódde óile, añáralla suzug óibo. Toi añárattú oinno hotá tákileyó, hotá hían, ze hotá niki, kessú hotá de asé mojlisot hoi fare, kessú hotá de asé górot miya bibi hoi fare, kessú hotá fúañijja loi hoi fare de mojlisot hoi no fare. Tóile añára mojlisor hotá mojlisot, miya bibi hoó de hotá miya bibir híyot, fúañijjagiri hoó de hotá yían fúañijjagiri loi síra gorí, baf loi maa loi hoó de hotá yían maa baf loi síra aná hoiyúm. Añára bái boin gucthí diya boiyóre, beçi óite fuain óite, ín bekkún boiyóre zodi añára hotá ekkán hoóidde óile, héçe hotá zodi tessá zagói de óile, ba añár beçílla fibó, no añár maálla fibó, no añár bafolla fibó. Héndilla aibor hotá mojlisot hoónnan mana né náki sóiyi? Aibor hotá mojlisot hoó no fare. Gufoni hotá gufonot raká foré, openli hotá open hoó foré. Añárar gufonor hotá añárar gufonot tók, openli hotá openot tók. Onora endilla óile onora buzí farer bóli añí acá gorí. Buzí faron né ze? Toi añára ehóno, añára ki saái hoilé, duniyair loi mili peace loiyóre, añára right loi, duniyar security loi, añárar Arkanot zodi ekkán zodi añáralla safe zone bana, añára zoldittú zoldi Arkanot góli umboi. Añára há ekkán hotá asé, añára zodi Ruáingga ódde óile, uçé hoóde Arkanor mazé hoóde maramari solér, hoijja solér. Tui íba hon gurufe solér, gurufe solér de buzí añí no buzí. Zodi héçe zodi manúic uggúa ye añár maáre, añár baforé, añár báiyoré zodi ar uggúa maincé mari félaiyé de óile, añí íbar daiya no loiyúm né ki? Hámaká no loiyúm né? Tóile héçe Arkanor mazé gorédde Ruáinggar fuain só. Ruáinggar fuain ódde óile tará Ruáingga loi, ze niki Ruáinggar fuaré zulum goijjé, hé Ruáingga ye utaré zulum goríbo. Zulum hámaká goríbo náki no goríbo? Ruáingga ódde óile Ruáingga ye, Ruáinggare ze zulum goijjé, taré Ruáingga ye zulum goríbo. Ruáinggare zulum no goré, ítare Ruáingga ye honódin zulum no goré. Onnai goríbo. Kiyá añárar dórmo to mana, zulum ze goijjé taré gorón, zulum no goré ítare no gorón. Tóile duniyar law to mana, duniya, zulum ze goijjé taré gorón, no goré ítare no gorón. Zulum ze goijjé taré ain adalote tui zendilla action lowa foré, héndilla loibo. Tui zulum no gorí taré, añí zulum goré na, añálla ain adalot nai né, añár ain adalot no loibo né, añálla to ain adalot asé, añálla bisar ot asé. Toi añí keéngorí bisaror lor baár guli zaiyóre, añí en gorim buli. Ó Ruáingga bái beradar, tuáñra kiyólla acá gorór? Añára Ruáingga yián no gorí, yián hoódde óileyo, íba Ruáingga no, íba de asé Ruáinggar fua, Bangali bóliyoré hoódde. Ze maincé Bormáttu agreement diyoré de asé, embassy tók goijjé, hé embassy olaye añára zai no faribán, tará de asé añáráre loi, zatubáre loi, ki banai dedde? Opposite banai dedde. Añára opposite or bútore nai, añára Ruáingga zati, ettefak, ettehad, Mog loiyoré, hé decor mazé zin bácinda asé, public, hítarar loi uggúa óiyoré, añára yían mazé hámic kom, hámic kom, abadul abad, añára táibolla sai, táibolla toiyar así. Onora toiyar asó né ze? Incállah, añí tóile eddúr mazé hotá céc gorí. Añí Ruáinggar fua, añár dec Arkan, añí Ruáinggar fua, añár dec Arkan. Onora Ruáinggar fua né ze? Onorar dec hoçé ze? Assalamu alaikum rahmatullah.